Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis taklim rutin, yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan dengan kehadiran kita di siang hari ini dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang, yang banyak manusia melupakan nikmat sehat dan waktu luang tersebut sebagaimana yang digambarkan oleh sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikmatani maghbunun fi makatsirun minan nas wal faru. Ada dua nikmat yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang, dan juga yang paling penting kita mensyukuri nikmat Islam, nikmat iman, sehingga kita dengan Islam, dengan iman tersebut kita mempunyai harapan yang besar untuk dimasukkan Allah Subhanahu wa taala di dalam surganya. Sebagaimana yang kita bahas pada siang hari ini, insyaallah bab tentang roja, yakni harapan kita, harapan besar kita kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita dimasukkan surga Allah Subhanahu wa taala, yakni roja. Roja itu kita berharap kepada Allah dengan melakukan amal-amal yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun orang-orang yang berharap dimasukkan surga oleh Allah Subhanahu wa taala namun tidak mengamalkan amalan-amalan yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, itu namanya hanya angan-angan, yakni tamanni. Meskipun dia ketika masih mempunyai lafaz di dalam hatinya ikhlas, di dalam hatinya yakin tentang syahadat, yakni bersaksi bahwa tidak ada sesembahan yang berhak disembah kecuali Allah Subhanahu wa taala dan Muhammad adalah utusan Allah Subhanahu wa taala, dia tetap dihukumi orang Islam, sehingga meskipun ada ancaman masuk surga, dia termasuk orang-orang yang meskipun dia dijamin masuk surga, namun dia terancam masuk neraka Allah Subhanahu wa taala. Dan kita orang-orang yang bertauhid, kemarin kita jelaskan bahwasanya kita itu berlomba-lomba, karena orang yang bertauhid itu pasti dimasukkan surga oleh Allah Subhanahu wa taala asal tauhid itu dibawa sampai mati. Namun nanti tingkat derajatnya berbeda-beda, sehingga amalan-amalan kita masuk surga itu alama kana minal amal kemarin, yakni sesuai amalan kita masing-masing derajatnya di surga. Ojo syukur sing penting masuk surga. Maka kita berlomba-lomba di sini, wasari'u ila magfiratin mir rabbikum, itu kita berlomba-lomba mendapatkan ampunan Allah dan mendapatkan surga Allah Subhanahu wa taala yang luasnya seluas langit dan bumi. Nah, sekarang kita ulangi lagi supaya lebih mantap, yakni babur roja. Kemarin sudah kita baca sedikit. Babur roja utai bab mertekake tentang roja, harapan yang disertai dengan perbuatan. Nah, sampai berharap mendapatkan gaji, sampai otomatis bekerja meskipun sedikit bekerja. Sampean nek berharap oleh duit setiap hari, paling tidak bekerja meskipun sedikit sebagai wasilah mendapatkan uang tersebut. Meskipun seandainya sampean tidak kerja tetap dapat uang.
misalkan dikasih orang, tapi lebih terhormat ketika sampean bekerja kan ngono. Mulane ketika kita berharap pada Allah, kita juga melakukan amal-amal soleh kan ngoten. Qala Allah Ta'ala, qala ngendika sinten Allah Subhanahu wa taala, qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'a innahu wal ghafurur rahim. Qul ya ibadi, qul ngucap sira Muhammad, ya ibadi, he hamba ingsun, alladzina yaiku rupane wong akeh asrafu kang lewati wates sapa alladzina, yakni nglewati wates saking aturan-aturane Allah Subhanahu wa taala, yakni orang-orang yang banyak berbuat maksiat. Nggih, nglewati wates nggih. Yakni melewati batasan-batasan yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ala anfusihim ing atase awak dhewe ne alladzina la taqnatu ojo nggih. Ojo megot, ojo mutus sapa sira kabeh, utawa ning ngene ayat liyane la ta'asu mir rahmatillah, ojo putus asa sangka rahmati Allah. La taqnatu, ojo medhot sapa sira kabeh mir rahmatillah saking rahmati Allah. Contone wong-wong ku walah ngene iki cung, sampean nek sinau sing tenanan, nek belajar sing tenanan, nek ibadah sing tenanan, coba sing tuwek wis kadung bujat. Nah, iku termasuk wong putus asa. Dia gak gelem memperbaiki diri. Coba kita lihat para sahabat Nabi. Ya Abu Bakar wis tuwek mulaine nggih. Wis tuwek, aja kok wis tuwek aja wis kadung bujat, wis tuwek wis gatung gak iso ngaji, akhirnya gak gelem ngaji, gak gelem ibadah, wis kadung bujat jare, wis kadung rusak-rusaklah bapak iki, sing penting sampean aja rusak kan. Ngonten kathah kan ngonten niku. Iku termasuk orang-orang yang berputus asa dari rahmat Allah disebabkan dia merasa punya dosa yang banyak. Ini termasuk dosa besar. Tambah dosane dhewe wis dosa akeh, tambah dosa mengko berputus asa. Dia kan berputus asane kan karena dia merasa dosane wis kadung akeh. Mulane iki dikongkon nyampekno karo Allah lewat Nabi Muhammad, ya ibadi, wahai hamba ingsun, alladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Tunggale wong sing wis parah kae mateni wong 99 nika nggih. Iku wae isih entuk ampunane Allah Subhanahu wa taala ketika bertaubat nggih. Innallaha sa'atmane Allah iku yaghfiru nyepura sinten Allah adzunuba ing dosa jami'an hale sekabehane. Innahu sa'atmane Allah wa ya Allah iku al-ghafuru zat akeh ngapurane rahim tur zat kang welas asih sing sayang. Allah iku saking sayange ning gone hambane nggih. Sayange luar biasa nggih. Bahkan di riwayat ini nanti ada Allah lebih sayang daripada ibu terhadap anaknya lho. Sayangnya ora kaprah, gak mungkin ibu gak mungkin anake makalah iki sik disayang, anakku pinter dhewe ngono. Ibu iku ora ngarah anake makal terusan. Mulane ning gone Allah iku kita iku mulane mempunyai harapan yang besar iku, masalah Allah lebih sayang kepada kita daripada ibu kepada anake. Ya wis gampangane nek sampean bapak ambek anake lah ngono. Sampean sayange kaya apa ambek anak. Gak mungkin anake sampean mbok niat mbok celakano. Kadang mbok jodohno ambek wong wis mbok pikir ngono, wis pikir kira untuk kebahagiaan anak-anak. Anake meskipun anake kadang rumangsa uga nggih kan ngoten. Tapi sing jelas wong tuwa itu tetep untuk kebahagiaane anake. Allah iku lebih sayang wong tuwa ning anak lebih sayang ning gone hambane timbang karo wong tuwa ning anak. Wis luar biasa. Mulane kita punya harapan ya. Terutama kita wis duwe nikmat Islam, nikmat iman, masyaallah. Dan juga Allah Subhanahu wa taala uga sekedar nggih, tidak sekedar mengampuni dosa, namun kemarin kula jelasake yakni dosanya sebanyak apapun itu diganti Allah dengan kebaikan. Jadi dosanya dicatat misalnya sak buku elek kabeh terus malah sak buku apik kabeh nggih. Jadi ning nggone ayat liyane dijelaskan tentang orang-orang yang berbuat kesyirikan dan orang-orang yang berbuat dosa besar diancam oleh Allah neraka nggih. Ya kecuali orang-orang yang bertaubat. Jadi illa man taba wa amana wa amila amalan sholihan faulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim. Allah Maha pengampun mbek Maha sayang. Saking sayange amalan sing gebiyen sak gunung apik digenti catatan sak gunung sak gunung elek digenti sak gunung apik. Iki manane ana loro nggih. Jadi illa man taba wa amana wa amila amalan sholihan, ketubari orang-orang yang bertobat dan beriman terus kemudian beramal dengan amal soleh, faulaika yubaddilullahu, maka ya, mereka itulah orang-orang yang diganti oleh Allah sayyiatim, keburukan mereka, hasanatin, diganti dengan kebaikan. Makna yang pertama, amalan buruk seakeh apapun catatannya diganti catatan apik karo Allah. Makna pertama. Makna kedua, dia yang dulu sering berbuat maksiat ya, dulu sering berbuat
durhaka kepada Allah, terus kemudian setelah bertobat dimudahkan oleh Allah diganti perbuatannya jadi perbuatan baik. Ngerti maksudnya ya? Jadi dhisik maune senengane mendem-mendeman. Misalnya mabuk-mabukan. Terus kemudian setelah dia bertobat, kalau bertobatnya sungguh-sungguh bertobat nggih, dengan penuh keimanan, maka dia akan mudah di dalam tobat ini. Yakni apa? Setelah dia bertobat kepada Allah, terus kemudian dia dimudahkan oleh Allah melupakan minum-minuman keras tadi, sehingga tidak terjumus lagi ke dalam dosa tersebut. Iku maknane diganti amal sing elek diganti amal apik. Maknane ngono. Jadi maknane ana loro nggih. Jadi karena maha rohime Allah, maha kasih sayang Allah, catatannya elek diganti apik. Yang pertama, yang kedua, setelah dia bertobat maune amalane elek, akhlake elek, omongane elek, setelah bertobat diganti oleh Allah mudah mengamalkan amal baik, mudah berkata dengan kata-kata baik, terhindar dari kata-kata yang buruk. Itu maknanya luar biasa ya. Jadi ada dua makna dalam ayat, yakni surat Al-Furqan ayat 70 ya. Otomatis. Mulane nek ana wong bertobat, setelah bertobat dia sulit untuk menghindari dosa yang ia tobati. Itu tanda-tanda tobatnya gak ikhlas. Gitu. Nek tobatnya ikhlas dia dimudahkan oleh Allah. Itu iki termasuk ayatnya. Maka diganti. Amalan hariannya dia itu diganti amalan baik, yakni dimudahkan Allah untuk mengamalkan amalan baik. Mulane nek sampean utawa orang-orang yang sudah kelihatannya bertobat, sudah aku wis tobat gak ngarep maling neh kok isih maling neh. Iki kemungkinannya tobat cara wong Jawa kapok lombok nggih. Jadi ora tenanan tobaté nggih, ora tenanan nggih. Sakala iku tok tapi niate kurang. Niat ikhlase tobat. Niat ning kene kan ning kene apa? Wa amana, dia bertobat karena iman, terus kemudian beramal-amal soleh. Jadi harus ada iman. Tobaté tenanan. Ora sekedar ben dipuji wong tok, oh saiki wis tobat bocah kuwi wis gak apa-apa. Orang mau ngono tok, biasanya dia bertobatnya karena wis kadung kecekel, ya wis aku saiki tobat tenan kan ngono bisa jadi kan, hanya tobat di mulut saja. Tapi nek taati dia bisa menghindari dosa-dosa yang ia tobati. Wa qala ta'ala ngitu sinten Allah taala wa hal nujazi illal kafur nggih wa halan apa iku tidaklah nggih kami beri balasan wa hal nujazi dan tidaklah kami beri balasan illal kafur. Sapa illal kafur kejaba wong-wong sing akeh kufure, yakni wong-wong sing diadab Allah nggih, terutama juga di akhirat maupun di dunia, itu orang-orang yang banyak kufure terhadap Allah Subhanahu wa taala. Yakni amalan apike ambek amalan eleke akeh amalan eleke. Iku sing diadab. Mergo apa? Mergo ning gone hadis-hadis iku apa? Kebaikan nggih iku menghapus keburukan, sehingga nek kira-kira amal apik luwih akeh dia tidak diadab oleh Allah karena apa? Dengan sendirinya Allah wis menimbang iki dihapus dengan amalan ini ditimbang ya. Mulane ning gone hadis yo wa'ad bi sayyi'atal hasanata tamhuha, ikutilah keburukan buruk dengan keburukan baik sehingga amalan baik tadi menghapus amalan buruk, sehingga apa? Ketika amalannya misalnya amalan buruknya 100, terus dhewe ndek amalan baik 150, dia masih punya 50 sehingga tidak disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Mulane para sahabat sendiri itu termotivasi selalu setiap hari itu menghisap dirinya. Apakah dalam satu hari ini banyak kebaikannya atau banyak keburukannya? Baik hisap itu berupa amalan maupun hati. Hati yo dihisap. Atine ki elek to mboten. Jadi para sahabat Nabi bersemangat untuk menghisap dirinya setiap hari itu. Setiap hari menghisap apakah dalam satu hari tadi itu merenung tiap malam itu apakah lebih banyak dosanya atau lebih banyak amal solehnya secara hisab kita sendiri. Itu sudah mereka itu bersemangat untuk menghisab diri mereka sendiri. Ketika banyak dosanya mereka menangis beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa ya. Mudah-mudahan tapi nek ndelok wong-wong sing wis gelem salat 5 waktu nggih. Iku nek tak delok, wong nek wis gelem salat 5 waktu tak delok iku mayoritasnya itu amalan harian itu mesti akeh amalan soleh, mesti akeh amalan soleh ini. Wong nek wis salat 5 waktu, muga kunci salat 5 waktu kunci nggih. Mulane wong-wong sing gak salat terancam neraka nggih. Meskipun dhek statusnya Islam nggih. Insyaallah kapan-kapan tak bahas tentang wong sing gak meninggalkan salat apakah kafir atau tidak nggih.
Maka iku ketika kita menganggap kafir itu bahaya sekali nggih. Wong-wong tanggane awake dhewe sing gak salat dianggap kafir nek mati ora disolati niku. Nyolati wong kafir gak oleh. Nggih, insyaallah tak bahas insyaallah kapan-kapan tak bahas nggih. Kula moga enten datane tentang itu meskipun itu ada perselisihan di kalangan ulama maka nanti akan tak jelaskan mana yang lebih kuat dan mana pendapat jumhur ulama nggih. Dan jumhur ulama orang yang tidak salat itu tidak langsung kafir nggih. Insyaallah ada dalil-dalilnya yang komplit nggih. Ya memang kabeh iku ono perselisihan ulama gitu. Jadi wong gak salat terusan meyakini salat itu tidak wajib, ulama sepakat semuanya bahwa itu kafir keluar dari Islam. Sepakat sing disepakati ulama itu yakni meninggalkan salat dan menganggap salat itu tidak wajib. Maka apa? Kewajiban salat itu wis sifatnya doruri, semua orang tahu. Kok ono wong mengingkari wajib salat maka dia kafir, itu sepakat para ulama. Bahkan meskipun dia mengerjakan sholat tapi mengingkari wajib sholat, tetap dia kafir. Apalagi tidak mengerjakan juga mengingkari. Adapun orang yang tidak mengerjakan sholat dengan alasan malas, maka dengan alasan malas maka itu diperselisihkan oleh para ulama kan seperti itu. Yo, nanti insya Allah mungkin sing luweh poenak itu dibahasnya ning ngene Jatirogo nggih mungkin. Kayak mukadimah itu bagus nek Jatirogo di samping orangnya banyak dan juga orangnya itu selalu bertanya-tanya itu kan penting kan. Nek koyo Mas Dindo kan wis ngerti masalah nek sing bab kuwi kan ngoten. Nah, jadi orang-orang yang disiksa Allah adalah orang-orang yang amal buruknya lebih banyak daripada amal baiknya. Mulane nek sampean tiap hari roh tanggane kok amal apike ketoke luwih akeh, iku sampean harus bersyukur ngono. Aja mbok wadani seandainya dhek ngamalno amalan elek. Mergo apa? Wis lumrahe wong ngamalno amalan elek, tapi menasihati ini dengan kalem nggih. Dengan kalem jangan dihujat katanya nggih. Kemudian waqala ta'ala lan itu sinten Allah Subhanahu wa taala inna qad ukhiya ilaina annal adzaba 'ala man kadzdzaba tawalla. Sama iki. Inna satemene kita nggih. Inna satemene kita iku qad ukhiya nggih. Teman-teman den paringi wahyu ilaina sapa ilaina kita annal adzaba satemene azab we Allah iku 'ala man kadzdzaba ing atase wong sing mendustakan nggih. Alaman atase wong kadzdzaba kang ngguruhake sapa man wa tawalla lang berpaling sapa man. Jadi adabe Allah kanggo wong sing mendustakan nggih, mendustakan ayat Allah dan orang-orang yang berpaling. Adapun orang-orang yang tidak mendustakan dan tidak berpaling ditimbang amale akeh ndi wae nggih. Nek wong sing mendustakan ayat-ayat Allah, mendustakan agama Islam, berpaling dari agama Islam sudah pasti diadab oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun orang-orang sing gak berpaling dan tidak mendustakan, iki masalah hati, mendustakan ini masalah hati. Nggih, atine gak mendustakan kaya mau apa iku salat bareng mau nek atine gak mendustakan maka ditimbang nanti amal baiknya amal elek iki. Di antarane kemarin kan pernah bahas iku hadis tentang bitoko. Bitoko itu kan wong sing amalane ki ono apa? Amalane elek kabeh gak ono sing apik. Blas. Amalan salat wae gak ono. Nggih to bitoko niku. Ora ono amalane apa-apa blas, gak ndek amalan apik blas. Termasuk salat, poso, zakat gak ono amalane blas. Ya ternyata didatangkan bitoko itu apa kalimah la ilaha illallah di antara buktine nggih. Nanti nggih. Mokor duwe amalan la ilaha illallah tok. Mulane la ilaha illallah tok. Iku iso nyelametno dhekne saka neraka. Mergo apa? Inna rahmati nggih. Apa iku? Golabat godobi nggih. Inna rahmati ana liwat taglibu godobi nggih. Ini karena dia nggak ada kesempatan beramal, beda. Karena nggak ada kesempatan beramal, karena dia setelah bertobat langsung meninggal di tengah jalan, kan? Mulane kan nggak ada kesempatan beramal itu. Wallahu taala alam, dia itu bukan orang kafir, sudah orang Islam. Orang Islam yang berbuat dosa besar membunuh. Jadi dia nggak sampai keluar dari Islam sehingga nggak harus bersyahadat kembali, itu. Dia sudah orang yang beriman, ngoten lho. Statusnya cuma dia berbuat dosa besar. Ya amale berangkat itu.
meskipun rong sampai tujuan. Nggih. Diukur itu aslinya dia belum jauh oleh Allah itu ning riwayat-riwayat liyane iku memang dipindahkan oleh malaikat yang lain, bumine didawakno sing sak isih. Iku untuk apa? Untuk apa iku karena saking rahmati Allah nggih sehingga dia tidak dihukumi oleh malaikat. Gitu. Yang penting wis budal, Allah gak peduli nggih, dhek tok endi gak peduli. Mulane sampean ketika wis berbudal melakukan kebaikan, sik ketok gak tok dicatat Allah apik dikei rahmat karo Allah Subhanahu wa taala. Ngono. Pokoke sing penting ono niatan budal, ora tok lah untuk rahmati Allah Subhanahu wa taala. Termasuk niat iki lho, niat kae, niat kan dipahali oleh Allah satu kebaikan, ora tok lah kan ngoten. Gak tok lah mulane. Sing penting niat apik nggih. Mulane niat tobat itu ora tok nggon lah, tetep wis disepuro karo Allah Subhanahu wa taala. Iku rahmate Allah Subhanahu. Nek ndelok sing ayat sing ngene iki yo kita iku yo enteng malehan kan ngoten. Ndelok ayat sing meden-meden iki ana wedi tenan. Mulane di antara semuanya itu harus tergabung sehingga kita tidak terlalu lalai, tidak menyepelekan sehingga semuanya itu dipelajari dan dimasukkan di dalam hati antara ancaman Allah dan juga apa itu harapan dari Allah Subhanahu wa taala. Namun ketika kita sudah tua, itu seharusnya diperbanyak itu harapan. Karena apa? Karena harapan itu termasuk husnudzon. Ya, harapan berharap benar-benar berharap pada Allah masuk surga ya. Dengan keadaan kita sekarang yang diberi izin Allah beribadah itu kita punya harapan besar masuk surga. Karena apa? Dengan harapan besar ini termasuk prasangka yang besar ya. Apa itu Allah itu inda doni abdi bi. Ya. Tergantung prasangkane hambane sehingga dia di akhir-akhir hidup harus berprasangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Nek berprasangka baik dikabulno karo Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita harus apa itu besarkan harapan, jangan hanya takut saja nggih. Jangan hanya takut saja. Terus kemudian waqala ta'ala gitu sinten Allah taala ning ngene surat Al-A'raf wa rahmati wasi'at kullasyai. Wa rahmati utawi rahmat ingsun Allah iku wasi'at nggih. Apa amot atau jembar apa rahmat ingsun kullasyai'in ing saben-saben sesuatu, segala sesuatu dosane sak gedene sak apa Allah iku jembar rahmate. Gak usah kuwatir. Kecuali dosa syirik gak diampuni. Dosa besar sebesar apapun sampean mati gak tobat wae iso disepuro karo Allah Subhanahu wa taala. Tahta masyiatillah menurut para ulama. Terserah kehendak Allah Subhanahu wa taala diampuni ya diampuni. Mulane kae diampuni karena duwe lafaz tauhid diampuni kabeh dosane. Karo Allah Subhanahu wa taala. Perkara duwe lafaz tauhid bener-bener yakin di dalam hatinya tentang keesaan Allah Subhanahu wa taala meskipun dosane akeh akhirnya disepuro karo Allah Subhanahu wa taala. Wa an Ubadah bin Samitin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utai sabana iku syahida lamun naksani sapa man alla ilaha illallah ing sak temene kelakuan la ilaha illa ora ana iku la ilaha ora ana ilah la ilaha ora ana ilah iku hakun hak illallah angin kejaba Allah utawa aneng sak temene kelakuan la ilaha iku ora ana ilah kang hak den ibadah iku maujud illallah angin kejaba Allah wahdahu halis wiji Allah la syarika ora ana sekutu iku maujud lahu kedue Allah wong nek yakin ngono wa anna Muhammadan asna Muhammad iku abduhu hambane Allah rasulullah utusane Allah wa anna Isa lan sampe Isa iku abdullah wa rasuluh hambane Allah utusane Allah wa kalimatuhu lan kalimate Allah alqaha kang nibaake sinten Allah ha ing kalimat ila Maryam waruhun lan ruh minhu sanging Allah den juga yakin wa annal jannata me surga iku hakun hak mulane harus beriman adanya surga wa anan nar lan sak temen neraka iku hakun hak ada khalahu mongko nglebokake hu ing man sinten Allah al jannata ing swarga alama kana minal amal kemarin niku alama kana minal alama ing atase perkara kana kang tinemu apa ma minal amali saking amale abet. Jadi hambane amale model piye wae dhek dimasukno surga sesuai amale masing-masing. Sing penting wis nggawa kalimat tauhid. Ya oleh surga sing kelas ndek, kelas menengah, karek amale kan ngoten. Karek amale. Padha-padha wong bertauhid nanti berbeda-beda. Cuma enake iki nek duwe anak soleh. Anake ku nek wis amalane oleh surga tinggi, bapake katut keangkat, ibuke katut keangkat. Mulane wong nek wis ndek nek derajate dhuwur iku kan sak njaluke engko ning surga dituruti karo Allah, dhek njaluk dikumpulno keluarga. Mulane ning surat Ar-Rahman, ning surat-surat liyane iku sampeyan masuk surga bersama
keluarga. Mergo sing paling dhuwur apa iku surgane membawa apa keluargane untuk ikut tinggal di tempat surga yang tinggi. Enak ya. Mulane masuk surga nanti bersama keluarga kan ngono. Mulane didik anak sing tenanan. Kita itu harus mendidik tenanan meskipun di samping itu kita berlomba-lomba dengan anak kita untuk derajat tinggi kan ngono. Berlomba-lomba kan. Termasuk anak kon ngapalno Al-Qur'an iki sampeyan oleh mahkota kan oleh mahkota muga-muga hasil iki anakku tak kon ngapalno kabeh telu iki muga-muga hasil. Meskipun lambat yang penting berhasil muga-muga. Nek musyrik enggak bisa, nek syirik asghar masih bisa. Syirik asghar masih bisa. Karena syirik asghar itu masih masuk neraka, masuk surga. Tapi nek syirik akbar enggak bisa. Sesoleh apapun anaknya enggak bisa. Syirik akbar itu berbahaya gitu. Nggih. Enggak bisa. Sesoleh apapun tidak bisa mengangkat keluarganya yang musyrik. Mergo keluarga yang musyrik, yang keluar dari Islam, menurut Allah itu tidak termasuk keluarga. Keluarga itu harus sesama orang Islam. Jadi wong kafir meskipun secara darah keluarga maka tidak dianggap keluarga sebagaimana anaknya Nabi Nuh kan ngoten nggih. Innahu laisa min ahlik. Karena itu tidak termasuk keluargane Nabi Nuh. Menurut Allah Subhanahu wa taala mulane gak oleh warisan. Jadi anak murtad ora oleh warisan secara hukum Islam, tapi adapun secara hukum negara ya tetap dapat kan. Apa endi hukum negara mbek hukum Islam ya apa hukum Islam. Tapi kita kok menjalankan enggak apa-apa menjalankan, yang penting keyakinannya kita tetap yakin apa hukum Islam itu enggak bisa keluar dari Islam, itu keterpaksaan kita saja di negara yang menerapkan seperti itu misalkan. Itu sebagai udur bagi kita misalnya andum waris gak sesuai hukum Islam misalkan, ndak apa-apa. Wa fi riwayati li Muslim nggih, wa fi riwayatin li Muslim lan iku tetep ing dalam riwayat Muslim man utawi lafat nggih. Utawi lafat man utawi sapane wong iku syahid lamun nakseni man alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah harama mongko ngaramake sinten Allah alaihi ing atase man annara ing neraka, diharamno mlebu neraka. Bisa jadi iki masuk ning gone hadis bitokoh iku wong mok duwe la ilaha illallah tok masuk surga, haram mlebu neraka. Bisa jadi. Mulane harapan besar kita. Nggih, bisa jadi nggih. Nah, meskipun ada rincian. Nek rinciane kan ngene, rinciane iku ana sing rinciane harus ikhlas, harus apa iku? Mengamalkan yang diperintahkan Allah, terutama yang wajib-wajib termasuk neng gone nawakidul Islam dhisik nggih. Jadi iku di dalam syarat-syarat kok lawang itu neng gone syarat-syarat la ilaha illallah memang ada iku syarat kesempurnaan la ilaha illallah. Sehingga wong-wong nek la ilaha sempurna iku malah masuk surga tanpa hisab, tanpa azab. Wedekne di hisab tok termasuk tersiksa pisan kok wong kok kan ngoten. Nggih ya, wis tersiksa wedi tenan didono neraka. Ngarepe neraka, dene gak amal blas wong sing anu bitokoh kan. Wis tersiksa dia. Tersiksa dihisab yang lama itu sudah. Kabeh amalane, kabeh bondone dihisab semua kan. Itu termasuk sudah siksaan. Dia tersiksa dulu bar kuwi lagi di ya wis tak sepuro Allah kan ngono misale. Kan seperti itu. Tapi nek sing sesuai syarat-syarat kalimat tauhid ya wis nek wis syarat-syarate iku sing wis terpenuhi, dia bisa masuk surga tanpa hisab, tanpa azab. Ya muga-muga kita ada yang terpenuhi masuk surga tanpa hisab, tanpa azab. Hadis selanjutnya iki. Wa ana Abi Dzarrin radhiyallahu anhu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaqulullahu azza wa jalla man utai sapane wong ku ja alamun teko sapa bil hasanati kelawan gua kebagusan. Falahu mongko iku keduwe man asyru amsalia utawi 10 semacame kebaikan mau, yakni dibalas 10 kali lipat. Jadi iki bolak-balik pisan termasuk apa iku ning Al-Qur'an juga banyak nggih. Au azyadu nggih utawa nambah nggih sinten ingsun Allahu ing au azyadu utawa nambah sinten Allah ing
kebaikan mau atau kebaikannya ditambah karo Allah Subhanahu wa taala. Mungkur 10 ditambah. Nek riwayat-riwayatane termasuk di bulan Ramadan ditambah sampai 10.000 kebaikan. Itu termasuk rahmati Allah Subhanahu wa taala. 83 tahun luar biasa. Waman itu termasuk itu. Nah, mulane padahal keburukan enggak dilipat gandakan. Mulane harapan besar, keburukan enggak dilipatno. Tapi kebaikan dilipatno. Ya tetap akhirnya tetap abot kebaikan itu, masih sithik kebaikane. Nanti ini kan ngoten. Mudah. Ya, sing penting iku gak sirik tok kuwi penting. Mudah sebenarnya. Mulane iki harapan, ya kudu bar diweden-wedeni ya dikai harapan. Memang ngono kuwi ngoten. Nah, jadi kita santai, apa husnudzon ning Allah Subhanahu wa taala. Artinya santai gak terus berbuat maksiat ngene mboten. Maksudnya kita punya harapan, atine akhirnya lego akhirnya kan ngoten ya. Ora sumpek. Wong nek wedi dosa tok sumpek akhirnya malahan kan ngoten. Ndang nggih. Utawa ditambah iki. Waman utai sampeyan iku ja'ala mentawa sampean bisa iklan keburukan fajazaa'u sayyi'atin mongko utawi balesane nggih. Keburukan mau sayyi'atun iku keburukan mithluha kang madani nggih. Ha ing keburukan mau au firu utawa nyepuro sapa ingsun Allah. Isih ngono. Nggih. Nek dia nglakoni keburukan, iki beda hadis redaksine ambek sing ning nggone arba'in nggih. Nek dia melakukan keburukan, Allah membalas dengan keburukan yang serupa, isih terusan atau tak sepuro jari Allah. Malah gak ono keburukane blas. Disepuro ngono ae, disepuro tanpa minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala itu bisa. Apalagi minta ampun ya pasti disepuro karo Allah nggih. Lho ning kene iki au firu to nyepuro sinten ingsun Allah Subhanahu wa taala tak bales sesuai keburukane, tak bales sesuai kejahatane utawa tak sepuro jari Allah lho. Kurang penake piye? Uga dilipatno malah disepuro karo Allah Subhanahu wa taala. Iku maha rahmate Allah Subhanahu wa taala. Mulane ngalahno sayange ibu ning gone anakmu iku lho. Nah kalau kaya apa lho tetep mbok sepuro, malah mbok dongakno. Ora ngarah kowe marah-marah gak mbok sepuro gak ngarah. Ya. Nek jenenge wong tuwa tenan, wong tuwane tenan lho. Ora ngarah anake no kalau kaya apa ya Allah cung ngono isih anane ora ngarah. Nggih. Nggih, sesuai. Berbuat jahat itu ada hukuman mendapatkan kejahatan, diberi kejahatan juga. Nggih. Itu hukuman nanti atau Nggih, bisa di dunia bisa nanti. Ya ini kejahatan yang serupa. Mulanya bisa di dunia juga sebagaimana dulu orang-orang kafir menyiksa sahabat Nabi dengan api, dia akhirnya dibalas di dunia oleh Allah, sirahe nek rong ditemplei api, duwe penyakit urung waras. Jadi balasan yang serupa. Mulane balasan yang serupa tunggale wudu kemarin kita wudu dapat balasan bercahaya. Jadi sesuai amalane balasan itu. Ini sesuai amalane ini. Mulane bisa jadi di dunia misalnya sampai membunuh orang nanti sampai dibunuh atau mungkin keluarganya sampai dibunuh orang. Itu termasuk balasan. Bisa jadi seperti itu atau ketika tidak dibalas di dunia pun dibalas di akhirat itu pasti seperti itu. Kecuali diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mulane balasan itu sesuai amal nggih. Balasannya sesuai amal min jinsil amal sesuai jenis amalane. Balasannya. Memang seperti itu nggih. Balasan memang seperti itu nggih. Mulane wong kadang mripate buruk bisa jadi dia karena memandang kemaksiatan terus. Kaya kula ngene wis buruk bisa jadi ngoten lho. Maksudnya ngono. Iku balasan termasuk. Nggih. Dibohongi orang itu juga balasan yang di dunia. Adapun balasan di akhirat bisa jadi mulutnya nanti dibakar atau digunting itu nggih, orang yang wong sing omong tok nggih gak diamalno iku digunting lidahe. Wong ngomong tok gak diamalno iku lidahe digunting balasannya di akhirat. Mergo apa dosa lisan, dosa lidah. Mulane balasannya serupa sesuai amalane dia. Kan seperti itu. Tapi nek omongannya dhewe kerjaan sampeyan yo makan-makan enak di sana kan ngono.
hampir-hampir. Nggih. Percaya orang Hindu itu hukum karma. Nah, itu kepercayaan mereka kan hukum karma. Nek orang-orang Hindu hukum karma. Mulane dia takut banget nggih. Mulane ana wong iku kadang wong sing kejawen tapi gak ngerti Islam, gak ngerti salat, gak ngerti apa, ana dhuwit ceblok gak wani-wani ngedel tenan. Kena karma kan ngono keyakinannya. Tapi memang seperti itu dibalas. Intinya dibalas oleh Allah di dunia juga. Mulane kadang-kadang wong mek duwike wong gak barokah, malah duwike dhek entek. Tahu ana wong temok duit 100.000 malah dia akhirnya loro, duit sing 1 juta omah entek dienggo nambahno loro. Ya tunggale seperti itu kan. Iku bukan karma, nah istilahnya dalam agama Islam bukan karma, hanya apa jenenge iku hukuman dari Allah Subhanahu wa taala, balasan dari Allah Subhanahu sesuai amalan dia kan ngoten. Tapi orangku kalau ada balasan yang seperti itu kadang nggak terasa. Kalau mereka itu juga pernah mengalami dosa seperti itu. Contoh Pak, contoh orang yang berzina, sering berzina, balasannya apa? Digawe penyakit kelamin loh. Kelaminnya pipis wae jitah misalnya. Iya toh? Apa? Sipilis dan haid dan lain sebagainya. Intinya itu balasannya serupa dengan amalannya dia ngono. Dan nek kira-kira apa itu anggota tubuh misalnya kelaminnya digawe untuk sesuatu yang apa jenenge? Yang halal insyaallah yo digawe sehat terus sampai tua isek kedet terus kan ngoten itu lho. Oh nggih. Iku umumnya orang, tapi tetap husnudon kita nggih, yakni dalam rangka introspeksi diri mungkin karena itu termasuk musibah nggih. Karena ada orang itu sampai syekh itu ada sampai tua itu bisa melihat tanpa kacamata. Itu ada. Nah, istimewa kan? Ada nggih. Muga-muga mripatku yo nang mari. Non? Allah Ta'ala mboten ngertos ceritane kula. Ada, tapi kan itu hukum, kan itu gini Pak, itu hukum umum saja nggih. Hukum umum. Tapi hukum khusus bagi orang-orang yang soleh itu bisa jadi buta itu memang Allah melindungi dia dari maksiat, kan seperti itu. Gitu. Jadi ada ojo dihukum umum semua kan ngoten. Ada ana hukum umum, ana hukum khusus. Wong digawe pincang, gak iso mlaku bisa jadi dia dilindungi Allah untuk berbuat maksiat. Sehingga dia dengan sakit itu dia tidak bisa berbuat maksiat bisa. Itu termasuk kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala. Mulane wong nek dilangno mripate nggih, gak iso melihat di riwayat-riwayat itu dijelaskan ketika dia ikhlas maka balasannya tidak ada lain kecuali surga. Iku ketika ikhlas balasannya surga kan ngono. Bukan berarti kakean maksiat mulane digawe picek mboten. Iku hukum umum untuk kita introspeksi diri nggih, bukan untuk menghukumi nggih, bukan untuk menghukumi orang lain kan seperti itu. Orang lain itu bisa jadi bukan karena dosanya, bisa jadi karena ujian untuk dia atau karena memang Allah melindungi dia dari maksiat dengan cara seperti itu. Ah nggih. Nangis Nabi Yakub sampai buta. Yeah. Dengan jubai Nabi Yusuf, mampu jubai Nabi Yusuf langsung waras. Dari dokter Mesir itu keringat itu bisa menyembuhkan mata yang katarak. Oh ngata nih. Iya berdasarkan jubai Nabi Yusuf. Itu kan kalau apa itu nangis terus orang sembuhe Pak, sembuhe. Nah, itu kan baju jubai ada keringatnya juga. Wallahu taala alam guys, yang jelas itu bentuk dari karomah ya. Yang jelas apa itu baju-baju orang soleh dulu nggih, para nabi itu bentuk dari karomah mereka nggih. Sebagaimana bajunya Nabi Yusuf, sebagaimana peninggalannya Nabi Harun bin Nabi Musa itu bentuk karomah dari mereka. Ojo tirok-tirok kan ngoten. Engko ndak kebacut nek tirok-tirok kan. Cuman yang jelas nggih, sesuatu yang dipakai untuk ibadah itu memang beda karena nanti
bersaksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kan seperti mulane tempat-tempat orang soleh dan tempat orang tidak soleh itu beda. Mulane ana syariat hijrah karena hawane ning kono beda kan ngoten. Hawane nek awor wong gak soleh yo ape berbuat soleh ya angel abot kan ngoten. Mulane ana syariat hijrah mergo ngono kan. Tapi nek awor wong soleh yo enteng kan ngoten. Terus kemudian fajazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha au firuto tak sepuro terus ya Allah. Wa man taqarraba anu ta sapane wong iku taqarraba lan marek sapa man minni ingsun nggih. Shibron kelawan sakil, sak jengkal ning ngarani nggih. Taqarrabtu mongko merek sapa ingsun Allah minhu nggih. Saking man diraan ing sak dira sak hasta. Dadi nek merek sak jengkal, merek sak jengkal Allah merek ning gone sampean sak ngene sak hasta, sak lengen. Lebih didului oleh Allah nggih. Mulane mau termasuk wong bertobat mlaku urung tok lah Allah rahmate wis mendahului nggih. Sing penting urung tok lah, sing penting wis budal kan. Waman uta sabana iku taqarraba lamun nggih, mengeparak sapa man minni nggih. Ingsun Allah diraan ing sak dira sak hasta. Taqarrab tu mongko merek sinten ingsun Allah minhu nggih. Saking man ya terhadap man baan ing sak depo. Nek merekem sak mene Allah merek sak depo. Luwih cepet neh didahului karo Allah. Sampean cara mlaku oleh hak mene rahmate Allah wis ndisik wis teko. Sampeyan urung tok nggone wis rahmate Allah wis disokno karo Allah Subhanahu wa taala. Iku rahmate Allah Subhanahu wa taala iki Mas. Wa man ta sabana wong iku atani lamun teka sapa man ingsun yamsi hale lumaku nggih. Sapa man ataitu mongko teka sapa ingsun Allah harwalatan hale gagi-gagi. Sampeyan mlaku santai budal ibadah Allah tetep gagi-gagi ngekeki rahmat. Meneh sampeyan gagi-gagi ibadah malah kan ngoten. Wa man ta sabana wong iku lakiyani nggih. Bertemu sapa maneh ingsun bi qurabil ardi kelawan nggawa sak kebake dosa. Nggawa sak kebake bumi ngoten nggih. Bi qurabil ardi. Wa man uta sapa iku lakiyane lamun ketemu sapa maneh ingsun bi qurabil ardi kelawan sak kebake bumi. Apane khotiatan dosane la yusyriku hale ora musyrik sapa man bi ingsun saen ing suwiji-wiji. Laki tuh mongko nemoni sapa ingsun hu ing man bimithliha kelawan sak kebake bumi juga apane maghfiratan ampunane roh Muslim. Nggawa sak kebake bumi ku nandakno wong gak bertobat, Pak. Nek bertobat gak digodhok akhirat. Nek bertobat wis diampu, wis ana wong nggawa sak kebake bumi, yakni wong gak bertobat nggo dosa gak ditobati. Menghadap Allah besok asal syarate sitok-tok dhek gak musyrik. Allah nggawa sak kebake bumi ampun disepuro karo Allah. Mulane wong didosa akeh lah nek gak musyrik disepuro karo Allah. Mulane tauhid itu menghapus dosa, termasuk fadilah tauhid ning kitab tauhid awal-awal niku. Di tauhid itu menghapus dosa-dosa. Nggarai Allah gelem nyepuro ketika wonge gelem bertauhid. Dadi enteng nggih. Dadi enteng, sing penting bertauhid dhisik. Orang yang tujuan itu karena diampuni dikasih karena tidak bertauhid. Napa? Karena bertauhid. Yang mana? Diampuni semua termasuk biduan yang bidu wanita niku. Ya iya toh. Ya, yang jelas tetap karena bertauhid, dia benar-benar bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana toh iku ceritane? Ceritanya yang ngasih anjing. Oh, yang ngasih minum anjing itu. Itu dia diampuni karena rahmat Allah otomatis, memang bertauhid otomatis nggih. Tapi diampuninya karena dia sayang nggih. Mulane wong sing sayang ya disayang karo Allah Subhanahu wa taala kan ngoten ya. Nggih, tauhid itu syarat utama nggih. Tauhid itu syarat utama. Mergo nek gak tauhid meskipun dia ini dosa-dosa, dia tetap mlebu neraka dhisik. Nek dhek musyrik meskipun syirik kecil, tapi nek syirik besar ora iso masuk surga kan. Jadi nek syirik besar gak ngarah disepuro kowe apik ambek sapa wae apik sayang ambek kewan mbek wong-wong kabeh sak donya mbok suwayang ora ngarah disayang Allah nek musyrik. Gak ngarah disayang karo Allah Subhanahu. Lah muga syaratnya tetep tauhid ya. La ilaha illallah iku tauhid niku sing penting mancep ning jero ati.
Rawahu Muslim nggih. Enak nggih digawakno nggo muga-muga awake dhewe meninggal gak nggawa dosa wis disepuro Allah sebelum meninggal. Kita wis bertobat kepada Allah pasti disepuro karo Allah Subhanahu wa taala. Adapun ini sing dimaksud wong sing gak bertobat sehingga membawa dosa sebesar sepenuh bumi. Ma'anal hadis utawa manane hadis niki diterangke kalih Imam An-Nawawi nggih. Iku man utawi sapane wong taqarraba lamun ngaparek sapa man ilayya maring ingsun Allah bi taati lan taat marang ingsun, yakni maksudnya mendekat kepada Allah dengan melakukan ketaatan nggih. Taqarrabtu mongko merek sapa ingsun ilayya maring man bi rahmati lan rahmat ingsun. Akhir Allah merek ning gone wong mau dengan memberi rahmat. Wa in zada lamun nambah sapa man nambah ning gone ketaatane ditambah ning Allah zitu mongko nambah sapa ingsun rahmate Allah ditambahi neh. Jadi semakin sayang nggih. Wong nek teko ning gone Allah dengan ketaatan nggih, berbuat ketaatan, maka Allah memberi kasih sayang yakni rahmat. Nek ditambahi taate ditambahi rahmate. Fa in atani mongko lamun teko sapa mani ingsun yamsi halim laku wa asraa lan cepet-cepetan fi taate ing dalam taat marang ingsun, nek dhek datang dengan berjalan atau cepat-cepat berbuat ketaatan nggih. Ate itu mongko teko sapa ingsun hu ing man harwalatan hale cepet-cepetan nggih. Sebab tu tegese maksude ngesokake sapa ingsun ale ngates man ar-rahmatu ing rahmat. Rahmate Allah disokno sampai nek cepet-cepetan, budal ngaji cepet-cepetan, ape budal zikir pagi cepet-cepetan. Pokoke cepet-cepetan ape apa? Jamaah cepet-cepetan wis siap-siap dhisik. Iku rahmate Allah disokno, gak trimo dikeki biasa disokno. Wis gak hitung-hitung cara mono. Wis gak hitung-hitunge. Sebab tu alaihi rahmah wa sabaqtuhu nggih. Lan napa ndisiki sapa ingsun hu ing man biha lan rahmat. Didisiki rahmate Allah Subhanahu wa taala. Urung tok karepe, urung tok tujuane, urung tok misale pe salat urung bar oleh salat itu wis dikei rahmat karo Allah Subhanahu wa taala didisiki. Oh, luar biasa ya. Walam uhwijulan ora apa mbutuhake sapa ingsun Allah ilal masyi maling mlakune man, yakni mlakune perjalanan ibadah mau al katsiri kang akeh fil wusuli ing dalam tumeka ilal maksud maksud nggih. Jadi Allah gak butuh perjalanan ibadah iman mau sing mlaku akeh tok maksude tujuane gak butuh kuwi. Pokoke anggere wis budal nggih cepet-cepetan budal langsung disokno rahmati Allah Subhanahu wa taala nggih. Oh nek bahas rahmah itu luar biasa, kita itu harapannya besar nggih. Sebenarnya kita memahami bagi rahmat itu berupa saya akan berbab Nggih. Nggih. Dia memahami dia menyambut gaya Allah terokok bisa digigit bagat. Terus dia kok segini kok ada. Jadi aku sih disayangnya. Nah. Rahmat itu rahmat itu makna asale iradatul khairi li ahlihi. Allah menghendaki kebaikan terhadap ahlinya. Wong sing dikei rahmat itu dikehendaki kebaikan. Adapun rahmat tadi bentuknya beda-beda. Yang penting sesuatu yang terbaik buat orang tersebut. Bisa jadi orang dikasih buta di akhir hidup sebagai rahmat. Itu bisa jadi. Rahmat itu enggak harus enggak harus. Rahmat itu sesuatu kebaikan ya, yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala terhadap hambanya. Iradatul khairi li ahli. Umumnya orang itu Lah justru nek wong gak beribadah nggih, wong oleh rezeki akeh, tetep dikei rezeki dikai lancar, nggih, padahal dia tidak beribadah kepada Allah iku jenenge istidraj. Nggih, ada hadise nggih. Istidraj yakni dilulu karo Allah Subhanahu wa taala nggih. Jadi ketika kalian melihat nggih seorang yang berbuat terus bermaksiat kok dia mendapatkan nikmat dari Allah, nggih, fa'lam annahu istidraj. Ketahuilah bahwa itu istidraj, ada dalile nggih. Di istidraj dari Allah Subhanahu wa taala. Tujuannya apa istidraj? Tujuannya apa? Wong wis gak tahu salat kok rezekine lancar. Wonge kan akhirnya gak mikir untuk berbuat salat. Tapi nek rahmate Allah teko ning gone wong sing dirahmati ngene. Dia berbuat maksiat kok isih oleh rahmate Allah tandane piye? Dekne iku digawe seret karo Allah. Iku untuk rahmate Allah. Dengan syarat tersebut akhirnya dia berpikir untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Mulane iku iradatul khairi li ahli. Wong sing maune gak gelem salat kok dikei syarat Allah iku bentuk rahmate Allah Subhanahu wa taala. Dengan dikei syarat tersebut dia akhirnya menjadi orang baik, akhirnya gelem salat gitu.
Jenenge iradatul khairi li ahlihi. Mulane aja gumun nek ana wong gak salat gak apa kok lancar. Mergo apa? Salat itu bukan untuk rezeki lancar, salat itu untuk mendekatkan diri kepada Allah untuk mendapatkan surga. Ngene pengen rezeki lancar ya mergawe sing tenanan kan. Iku pun nek gak iso lancar nek gak dilancarno karo Allah Subhanahu wa taala kan ngoten. Ada kalimat begitu. Napa? Seseorang itu tidak akan masuk surga tanpa rahmatnya Allah. Nggih. Itu gimana penjelasannya? Ya memang tidak akan masuk surga apa itu kecuali dengan rahmat Allah. Bagaimana sebaiknya tanpa rahmatnya Allah? Tidak masuk surga dan itu nanti sunatullahnya orang yang mendapatkan rahmat Allah, yakni orang yang mampu untuk beribadah, yang bisa rajin beribadah itu dia sudah mendapatkan rahmat Allah. Sehingga seandainya dia tidak mendapatkan rahmat Allah, dia tidak bisa beribadah gitu loh. Mulane aja dibalik-balik wong surga pokoke apa nek ibadah gak oleh rahmate Allah, gak masuk surga iku berarti ibadahnya tidak sampai hati. Jadi artinya rahmatnya Allah itu orang itu digerakkan untuk Iya. kebaikan. Digerakkan untuk kebaikan menuju surga itu bentuk rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kok ana wong amal ibadah ketok apik kok dia ternyata masuk neraka, berarti dia tidak mendapatkan rahmat Allah, artinya ibadah dia tidak ikhlas. Atau memudahkan beribadah. Orang itu punya kesadaran untuk beribadah itu karena rahmatnya. Rahmat sudah, melane Rahmatnya Allah dia tidak akan toto. ndak akan sampean gantung rahmat Allah gak ngarah budal ngaji, gantung rahmat Allah gak ngarah salat. Tanpa rahmatnya Allah. Ndak bisa. Mulane orang tidak bisa masuk surga itu maknane luas, bukan berarti ibadah mempengaruhi apa nek gak oleh rahmat Allah gak mlebu surga. Iku kata-kata yang salah. Ketika kita bisa beribadah dengan rajin itu sudah mendapatkan rahmat Allah dan itu tanda kita mendapatkan rahmat Allah untuk masuk surga. Jangan pemahaman yang keliru. Gitu. Karena dalilnya ada. Iya ada, tapi apa bentuk rahmat tersebut nih? Kan seperti itu. Semuanya kita itu bisa beribadah, bisa belajar, bisa semuanya ini adalah rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Kan seperti itu. Seandainya kita ditujukan Allah untuk menuju surga, kita dikei rahmat bisa mengamalkan amalan surga dan bahkan mungkin seandainya di dalam hidup tidak bisa beramal amalan surga, Allah nek ngekei rahmat di akhir hidup kita masih diberi kemampuan untuk mengucapkan kalimat syahadat. Itu juga bentuk dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ojo salah paham, nek salah paham aras-arasan alah ora usah ibadah lah nek oleh rahmat Allah mlebu surga iku kecelek ngono. Kecelek ngono lho. Nah, dhekne ngremehno ngono ora ngalah oleh rahmat Allah Subhanahu wa taala. Iku nandakno hatine sing wis ngono sing gak gelem ibadah wis gak entuk rahmate Allah Subhanahu wa taala, berarti gak entuk surgane Allah Subhanahu wa taala. Seperti itu. Rahmat sudah itu. Nggih. Dapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Mulai berkah rahmat Allah yang Maha Kuasa dan dengan didorong oleh keinginan yang luhur itu juga rahmat itu. Kemerdekaan itu juga rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Gak iso kita merdeka nek gak entuk rahmatnya Allah Subhanahu wa taala kan ngoten. Gitu loh. Rahmat iku ngono. Nggih. Terus kemudian ya Allah tidak butuh dengan apa perjalanannya kita wis gak diperhatikno kalau sementing awake gage-gage wis didahului rahmati Allah Subhanahu wa taala. Wa qurabul ardi utawi qurabul ardi bidomil qafi didomah dope didomah qafi wa yuqalan dikatakan nggih den ucapake bi kasriha di kasrah qafi yakni qirabu nggih iso diwaca qurabu iso diwaca qirabu wa dom utawi domah iku asahu luwih sahih sing paling sahih di domah qurabul ardi. Wa asyaru lan luwih masyhur ya qurabul ardi. Wa mana utamanane iku ma sesuatu yuqaribu kang marek-mareke apa ma milaha ing kebak-kebake bumi. Wallahu alam. Jadi Allah memberi ampunan seberat bumi ketika kita memberi dosa seberat bumi. Ini ada. Dosa seberat bumi ada. Ya ada toh. Nek gak ada gak mungkin di anu nih. Seberat bumi ku nggendong dosa iku. Enggak termasuk syirik akbar. Nek syirik akbar digawa kan gak diampuni Allah. Ya dosa-dosa besar termasuk. Nek syirik akbar iku gak seberat bumi iku keluar dari Islam. Jadi dia datang dengan membawa kesyirikan, tidak membawa keimanan.
Tidak diistilahkan datang membawa dosa, tidak membawa iman, sehingga dia ini gak ono urusan langsung neraka dan gak ono hisab. Di luar itu, yakni orang-orang yang sudah beriman, orang-orang yang bertauhid, nggih. Dalam arti umpama dosa pun dosa syirik kecil misalkan, nggih. Itu yang dimaksud. Ini syirik akbar tidak bisa, Allah mengampuni tidak bisa, wis dinaskar Allah Subhanahu wa taala. Innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Nggih. Jadi janjinya Allah itu bicara apapun dosa. Nggih. Nggih. Makanya dia minta ampun. Ini yang itu orang tuh menyadari, memahami, walaupun sederhana tapi ketika semua orang tuh selalu minta ampun pada Allah. Nggih. Jadi dosa sebesar apapun, nggih, kalau minta ampun kepada Allah pasti diampuni. Itu yang pertama harus dicatat. Nggih, pasti diampuni. Kalau tidak minta ampun, contohnya ini tadi, dia mati membawa dosa seberat bumi, tapi tetap diampuni karena Allah Subhanahu wa taala asalkan dia bertauhid. Yeah. Walaupun tidak minta ampun, gak digawa ke akhirat, Pak. Diampuni tapi disiksa neraka dulu. Enggak, ini enggak ono iki. Diampuni betul iki kan ono ya. Diampuni betul, gak usah disiksa ini nggih. Tapi itu juga pilih-pilih loh. Yo, iku terserah Allah, mulane mang Duh, nggih iku kan mau apa iku tahta masyiatillah, terserah Allah. Mulane seandainya sampean nggowo gak tobat kok ternyata Allah nyekso ya urusane Allah kan ngoten. Tapi nek tiba sing ngene iki mang ya alhamdulillah bejo wonge kan ngoten. Ndak, ini hanya ini hanya harapan bagi kita, terutama keluarga-keluarga kita nggih, dan lain sebagainya nggih. Ojo jagakno sing niku, yo kita bertobat kan ngono. Adapun yang belum kita tobati ya kita baru berharap yang ini. Kok ternyata orang sempat tobat meninggal kan ngono. Harapannya kan ini kan. Harapan terakhir. Pasti di sepuro nek tobat enake kan ngono ya. Wa an Jabir radhiyallahu anhu jaa nggih. Jaa teka sapa Arabiyun nggih. Wong desa nggih. Ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam maring Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqala mongko matur sapa wong desa ya wong Badui nggih. Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ma iku apa to al mujibatani utawi perkara loro sing majibno mlebu surga lan sing majibno mlebu neraka. Jadi ana dua perkara yang mewajibkan seorang hamba pasti harus masuk surga dan mewajibkan seorang hamba pasti masuk neraka. Faqala mongko ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manutai sapane wong mata lamun mati sapa man la yusyriku hale ora musyrik sapa man billahi lan wasayan ing suwiji-wiji dakhala mongko mlebu sapa man al jannata ing swarga nggih. Barang siapa yang meninggal yang mati menghadap Allah tidak musyrik sedikit pun nggih, yakni syirik cilik wae ora dakhala al jannah maka dia masuk surga. Maka nek syirik cilik mlebu neraka dhisik. Ngono. Wa manutai sapane mata lamun mati sapa man yusyriku nggih. Hale nyekutukake sapa man bi klan Allah saning suwiji-wiji dakhala maka mlebu sapa man annara ing neraka rawuh Muslim. Jadi barang siapa yang meninggal tidak berbuat kesyirikan sedikit pun maka dia pasti masuk surga, dan barang siapa yang meninggal dengan membawa kesyirikan meskipun sedikit maka dia masuk neraka. Kalau ini lebih tegas ini. Adil. Nah, rawahu Muslim. Yang penting gak syirik yang pertama ya, yang penting gak syirik. Wa ana Anasin radhiyallahu anhu anan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa Muadzun lan Muad iku radifuhu nggih, iku radifu apa nggoncek sapa Muadhu ing Nabi ala rohli ing atase kendaraan. Kala matur sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Muad he Muad, kala matur sinten Muad labbaika ya Rasulullah wa sadaik. Kala matur sinten Nabi ya Muad wa Muad. Kala matur sinten Muad labbaika ya Rasulullah wa sadaik. Labbaika nggih. Apa iku nembadani sapa ingsun ka ing panjenengan ya Rasulullah wa sadaik lan amrih tulung sapa ingsun ka ing taat marang panjenengan. Takok neh.
Qala matur sing ya Mu'ad wa Mu'ad. Qala labbaika ya Rasulullah wa sa'daik. Salasan kelawan ambal ping 3, diceluk ngantek ping 3. Padahal nguncek awor ning gone tunggangane iki. Iki nunjukno apa? Mu'ad dikongkon perhatian karena apa? Yang akan disampaikan sesuatu yang sangat penting. Sangat penting. Mulane ngantek diceluk ping 3 padahal ning sandinge awor sak kendaraan. Kala matur sinten Nabi mamin abdin mamin ora ana utawi saking setengah saking hamba ya syahadu kang nekseni sapa abad an la ilaha illallah wa anna muhammadan abdu wa rasuluh sidqon kelawan temen min qalbi saking atine man wong sing bersyahadat bener-bener atine meyakini nek Allah iku sing apa iku Maha Esa nggih. Allah iku sing siji-sijine sing berhak disembah, ambek dia meyakini Nabi Muhammad utusane Allah, nggih, atine bener-bener yakin ngono ku, nggih. Illa harramahullah kejaba ngaramake hu ing man sinten Allah alan nari ing atase neraka. Diharamno mlebu neraka. Sing penting yakin bener ogane lambe tok. Wong awam sing gak roh artine kan lambe tok. Nggih. Hati-hati nggih. Sing penting yakin nggih, sidqon nggih. Kala matur sinten Mu'adz ya Rasulullah afala ukhbiru. Apa to ora nggih? Ngabarno sapa ingsun biha kelawan kalimat tersebut nggih. Kelawan hadis tersebut. Yakni apa kalimat hadis tersebut nggih. Annasa ing masyarakat. Fa yastabsyiruna mongko padha bungah seneng sapa masyarakat. Wahai Rasulullah, apa iki nggih ngendikane jenengan iki gak tak sampeno ning masyarakat, nggih, tak sampeno ning masyarakat ben masyarakat seneng. Ngono. Heeh, ben masyarakat seneng. Pokoke wong sing wis bersyahadat jujur dari dalam hati pasti mlebu surga. Pasti diharamno neraka. Ya. Jare Nabi qala matur Nabi idzan yattaqilu. Idzan lamun demikian nggih nek mbok sampekno nggih nalika ngabari sapa sira idzan nalika ngabari sapa sira ing hadis iki nggih yattaqilu nggih mongko padha nggih itikal nggih apa bergantung sapa nas bergantung ning gone lafaz la ilaha tok gak gelem amal maksude. Nek iki mbok kandhakno wong, engko wong umum nggih, wong umum, masyarakat umum mbok kandhani, engko wong-wongi bakale ngandalno la ilaha illallah tok gak gelem berbuat amal. Wis mesti mlebu swarga, wis mesti tapi ora Nabi gak mengandakno Pak masalahe. Mokur nek mbok kandhakno nggih engko akeh wong sing sembrono. Mergo iku nandakno apa? Iki pasti memang ngono lho. Wong sing wis bersyahadat pasti bebas dari neraka kan ngoten. Nek dhek jujur nggih. Berdasarkan hadis ini berarti kan semua tahu Ustaz. Semua tahu. Tapi saya enak wong sing gak roh. Wong sing gak gelem ngaji gak roh. Ngono. Terus yang kemudian fa'abaro mongko ngabarake biha kelawan hadis nggih. Sapa Mu'adz kalimat hadis iki nggih sapa Mu'adzun Mu'adz inda maute ing dalem narikane arep meninggal sapa Mu'adz ape mati lagi disampaikno Mu'adz. Perkara wong awam kuwatir nek sembrono gak disampai-sampaikno akhirnya ape mati lagi disampaikno. Mergo apa? Ta'assuman krana wedi dosa mutawon alaih. Mergo apa ilmu iku nek disembunyikan gak disampaikno dosa. Mergo iki ilmu tetep harus disampaikan. Jujur nggih. Wa qaluhu ta ucapane Mu'adz ta'atsuman nggih. Rupane lafaz ta'atsuman tegese khaufan wedi minal itsmi sange dosa fikat mi hadirimi ing dalem ndelikno iki ilmu wedi dosa ndelikno ilmu ngono Itu mboten berseberangan kali wasiat dengan Nabi. Napa? Tidak boleh untuk memberitahu orang lain. Niki iki tidak gak anu nggih. Ora dilarang karo Nabi. Idzan yattaqilu ngono tok. Akibate nek mbok sampekno wong awam iku beritikal, yakni bergantung ning gone lafaz syahadat tok gak gelem amal. Akibate iku untuk orang awam. Nek untuk orang gak awam ya ndak. Mulane wong awam mesti seandainya beritikal ngono kan nek gelem ngaji kok akhirnya gak beritikal nggih. Enggak dilarang. Ilmu harus disampaikan memang. Ilmu memang harus disampaikan. Kenapa disampaikan oleh Mu'adz? Maka Mu'adz sudah dianggap nggih
Mu'ad sudah dianggap mampu menerima lafaz itu, sehingga Mu'ad gak beritikal, tetap beribadah. Dan Mu'ad menyampaikan ke orang lain juga nggih, itu juga sudah memandang orangnya. Dan kita menyampaikan di kajian ini kan orang-orang yang sudah beribadah. Nek wong awam wis lah mosok ngendani wis sing penting kowe la ilaha illallah tok wis mlebu surga wis sak karepmu ngono ya ndak kan ngono. Wong awam-awam gak mungkin seperti itu. Wong sing gelem budal ngaji, gelem ngrungokno, otomatis dia itu sudah mengarahkan dirinya untuk berbuat ibadah seperti itu. Sampai itu, Ustaz. Napa? Hadis ini tidak bisa diterima secara dalam arti sempit. Nggih. Saya Allah dalam bahasa Nabi Muhammad itu ada urutannya untuk akan masuk surga atau Nggih. konsekuensinya kan kalau seperti ini kan terlalu sulit. Konsekuensinya adalah kalau seseorang itu mengaku tiada yang sembah kecuali Allah, dia kan harus taat perintahnya Allah. Dan kalau kita mengaku bahwa Muhammad itu Allah, Mengikuti Nabi Muhammad. Nabi Muhammad, jadi tetap beribadah. Ya, itu konsekuensi dari syahadat, Pak. Yakni dari kesempurnaan tauhid. Adapun kalimat ini adalah untuk panduan kita menghukumi orang-orang yang mereka itu tidak beribadah tapi melafadzkan kalimat tauhid. Yakni menghukumi mereka tetap Islam, bukan untuk diri kita agar tidak beribadah, bukan. Nanti ada nih di nenggone hadis selanjutnya nanti ada tentang hal itu. Bahkan orang-orang itu mengatakan kepada seorang pada zaman Nabi itu bahwa orang tersebut munafik, orang tersebut tidak cinta kepada Allah dan Rasulnya. Kemudian dijawab oleh Rasulullah, bukankah dia itu mengatakan syahadat nih, kan ngono. Sehingga jangan dikatakan munafik ketika orang sudah menyatakan syahadat, kecuali ditanya atau diselidiki. Mulanya orang-orang munafik itu orang-orang munafik sing karuan secara hakikat kafir saja masih dihukumi Islam, apalagi orang-orang Islam yang mereka itu tidak mengamalkan karena malas. Nah, orang munafik tidak mengamalkan karena tidak beriman, bahkan dia mengamalkan dalam keadaan tidak beriman. Ini orang munafik itu. Tapi tetangga-tetangga kita gak mengamalkan kan karena malas saja rata-rata. Kecuali mereka memang mengingkari, ya kan, seperti itu. Yang jelas ini untuk kita dalam rangka itu loh, ben atine jembar, terutama tak bulan-balena wong tua-tua awak dhewe misale sing nggih biyen urung sempat amal soleh tapi wis gelem bersyahadat. Nah, itu kita masih boleh mendoakan mereka nggih. Dan kita boleh mendoakan mereka dengan dasar ini. Ketika kita meyakini mereka itu kafir kan gak boleh mendoakan. Termasuk misalnya dulure awak dhewe wis Islam, wis syahadat kok gak sholat, gak poso, gak haji misalnya nggih, terusan mati. Kan konsekuensi ini gak oleh didongakno nek kita menganggap kafir gitu loh. Tapi berdasarkan hadis ini maka kita masih mendoakan dan itu sah dan kita tidak berdosa karena kita menganggap dia masih Islam berdasarkan hadis ini, seperti itu maksudnya. Memang itu pemahaman kita. Nggih. Ada memang nanti insya Allah nanti tak terangkan masalah itu. Kulo gadah catatan tentang masalah orang yang tidak sholat itu, gadah catatan yang tidak orang yang tidak sholat apakah kafir atau masih Islam, itu punya catatan kulo dan dalilnya memang banyak sekali itu ya. Kulo ada catatan nanti insya Allah ketika sudah dibuka insya Allah kita bisa nanti menalar lagi, oh ternyata seperti ini, ada catatan kula niku nggih. Mulane kula memilih sing niki karena dari catatan kula niku mengarai yang lebih kuat itu yang ini. Kan ngono, sampean iso ndongakno tanggane sing gak salat. Ya, meski asal dia mati ini Islam oleh ndongakno utawa keluargane sampean, mungkin orang tuane sing biyen gak sholat tapi wis Islam, kita masih mendoakan. Seandainya dianggap kafir gak boleh. Mulane tanggane sampean seandainya gak sholat mbok anggap kafir dan keyakinane sampean wong gak sholat itu kafir, sampean gak oleh nyolati wong kuwi. Kan ngoten. Mergo apa? Gak oleh nyolati wong kafir kan ngoten, seperti itu. Kalau di MTA bagaimana?
gak gelem sholat nggih. Apa nek di MTA bagaimana itu? Kalau MTA menganggap orang yang tidak sholat itu bagaimana? Pemahamannya dari sisi kafir ngoten nggih. Nggih. Nggih, insyaallah. Nggih, insyaallah nggih. Insyaallah nanti kula jelaske masalah iku nggih, sehingga nanti plong ngoten nggih. Kalaupun ada yang punya pemahaman seperti itu. Enggih. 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 Enggih, memang itu kan ada perbedaan pendapat di kalangan ulama salaf, namun ada pendapat ba'dul ulama, ada pendapat jumhur nanti iku nggih. Kula memilih sing pendapat niki. Kula memilih. Jadi kula nek wis menerangkan kula memilih meskipun bisa jadi berbeda dengan ustadz yang lain, tapi tetap memilih karena kula duwe dasar sing kuat nih. Nggih. Nah, ikut. Nggih. Nggih, wallahu taala alam nggih. Sampun sak monten mawon sampun wektale nggih. Insyaallah iki hadis-hadis berikutnya iki hadis-hadis yang apik-apik ini untuk menerangkan hal itu nggih. Masih banyak hadis-hadis yang perlu dibahas tentang masalah berharap rahmat Allah Subhanahu wa taala, masalah roja ini masih panjang iki dan hadisnya bagus-bagus iki. Nggih sampai masih panjang nih. Beberapa pertemuan mungkin lho. Itu nanti akan ada keseimbangan dari Nggih. hadis-hadis yang Ya. sifatnya sedikit-sedikit Nggih. neraka banyak. Nggih. Enggak baik dengan tetangga aja kita masuk neraka. Nggih. Jadi ini masalah kafir itu banyak, termasuk orang apa la yazni nggih. La yazni zani nggih. Khina yazni wa huwa mu'min. Tidaklah orang yang berzina nggih, di saat dia berbuat zina dia dalam keadaan beriman. Itu pun orang ada yang mengatakan kafir karena enggak mungkin dia berbuat zina kecuali dia nek isih muslim kan ngoten. Berzina mati pisan. Iya, mulane ning kono apa la yazni zani hina zani hina yazni wa huwa mu'min. Heeh. Dan iku pun ada yang mengartikan kafir, namun kafir itu sebenarnya kafir yang tidak mau kafir yakni imannya tertutup saja nggih. Menurut kafir maknanya kan tutup, imannya tertutup saja namun tidak hilang ya, hanya redup saja maka kena nuktah, kena apa titik hitam. Mulane ketika wong ngamalno maksiat kan kena titik hitam. Tek satu maksiat titik hitam. Titik hitam itu berbeda-beda, maksiatnya gede titiknya ya gede lah ngono. Mulane termasuk apa iku? Termasuk misalnya dosa kecil itu dilakukan terus-menerus bisa jadi besar karena apa? Titiknya meskipun kecil nek peng akeh dadi gede kan seperti itu nggih ngoten mawon. Wallahu taala alam, kita lanjutkan besok nggih. Apa iku ahad depan niku Ustadz Amin apa kula? Ustadz Amin berarti nggih. Nggih pun. Ijolan nggon berarti pun nggih. Oh nggih pun. Nggih niki kan kula pastekake mawon nggih. Dia nggih. Nek mboten sehat tetep kula malih ngoten nggih. Nggih pun wallahu taala alam, subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.